I Bible sunga amin chu kiha het mama jing, ahivanga vetjui theilou inko khat, adia mipa khat. Hiche thu hi Pathen in eina peh til a pat chun gamsung pumpia hi seidoh dinga Pathen eipeh hi in kagel in, hijeh chun kasei mun loi tah jong hintin, ahinla kei kathusei dan mong mong hi a record jong ana ngai leu chun, mun khat a kasei toh mun khat a kasei jong kibang ji pon, ajeh chu amun dungjuia hi a detail neocha cha hi kiladoh jong um intin, kibelap jong um intin, tia chu kasei ji ahin. Lot kiti hi aneo laiya apa thi ahin, apa neo Abraham in ahin khoukhah ahin. Tujan a Abraham thusim sei ding kahilou vangin, Abraham kahin phah seh le lhagao mi chu itobang ham ti hung kimun tin, Lot akimu seh le Pathen lunglhaisah joulou, Pathen mi la hi ngal. Tulai ti dan a chun pengthah khat hi ngal, ahivanga chu Pathen lunglhaina a um joulou. Ihet chehsa bangun Old Testament chun pengthah ti kimang lou ahin, hiche thucheng hi ahung kiman patna chu i Pakai Jesun Nikodem koma, napenthah teitei ding kati hi kidangsa hih in, ahilou le datmo hih in, ana tina. Chea chu New Testament a chun ahile, achonset kisih a, Jesu Christa huhhingpu ding kisan a, hinkho kikhel ho chu pengthah kitin. Old Testament a chu ahile Pathen mi ahi mai un, Pathen mi. Pathen mi hi ngal a vetjui theilou mipa lungkham umtah khat. Apa Abraham, apa neo Abraham insunga hung seilen ahin. Abraham hi lhagao mi, achonna jousea hi Pathen lunglhaina ahi. Hiche asopipa chapa Lot ahin khoukhah dan jouse jong hi ivet na ahile ahoi in ahi. Ahivang datmo umtah chu Lot kiti hi lhagao mi penpa insunga seilen hijongle, ama hin hiche apa neo a kona hi alah thei ding dol tamtah lakha louvin, lhagao lam thil sanga tahsa lam thil atamjo alah jeh in, Lot hinkho hi ivet na ahile lungkham um lheh jengin ahi. Ken pate ho dinga kana seiji chu, pate kema kaseiji ahin. Papha nanei ahile, Pathen thangvah inlang, ahile napa sanga hoijon bolgo nalai in, katiji ahi. Papha neilouva nakigel le la, nang khangin na inko thusim khel in, ti kana seiji ahi. Papha nanei le, Pathen thangvah inlang, ahile napa sanga hoijo a nabol nalai ding ahi. Papha neilouva nakigel le, nang khangin na inko thusim khel in. Hiche chu kimel cheh u hitin. Mipate kem khat a hiche hi kaseidoh masapen ahin. Akiseidohna masapen pen a chun mipa hinkho ahung kikhel lo. Testimony khat kahung ding kon chan ahung sei in ahi. Mipa khat hita jongle, Hepa, eiti ding kham a khangthah nalai ahin. Hitia ahung sei in ahi. Hepa, tu chunga nahung thuseidoh hi, kei ding mong mong a Pathen in aseidoh sah ahi. Kei hi, ka inko thusim kavet na ahile, kapuson, ti chu aman mukha lou, apa pu hita chu na puson chu. Kapuson chu mi seina a chun, ju ngolvei, ju le sa asun ajan tilouva, ju a hinkho mang ahi. Kapu chu ken jong phatah a kana mu ahitan, kapu jong ju ngolvei ahi. Chabana kapa jong ju ngolvei mama ahi. Tu kem kipat ding kon chana chu ken jong phatah a kadon ahi atin ahi. Thilpha hi phatah a ibol le phan tin, ju phatah a don ti chu phalou chu na. Ju jong phatah a don ti chu phalou chu. Kem kipat ding kon chana chu ju phatah a kadon ahin. Ahinla tu chunga hi kamit ahung vah in, ju ngolvei te insung, Akhang khang a jungol vei kahung hiu hi, tu chunga kamit kahung hahdoh in, kahung khangdoh in. Kei khang a, ka inko thusim kikhel ding ahitai, ahung ti chu. Hichea kho che ding chu ka mihem lampanga chu kalunglel mama e. Ajeh chu sum tamna mun a kho kom tah uva, Meitei nupi juju a tah kiting jeng ahiuvin na. Ju le sa ti chu neng a neng jeng ahin. Akho chu le sum amu dan dan u chu government job card iti um chu, ahi chu ima nahsah ngap chat lou ahi. Ajeh chu hiche job card a, asum lo diu chu alhom val a koiman nahsah lou ahi. Amaho chun sum muna bai a bai na. Sum muna la bai, ju la neng kiti chu, mipa kiti chu, asena, ase gamtin ahi. Hichepa chun, kei khang a, ka inko thusim hung kikhel ding ahitai ti chu. Kipa umna lom lom e na. Insung khat a dinga kipa um pen chu mipa khat hinkho hung kikhel hi chu. Mipa kikhel louna insung chu lungset um ahi. Gal khoh tah tah nivei ina tu un. Hiche gal laiya mipa jousen abuipi chu, hoilanga jampi leng ka insung bit ding ham ti ahi. Pathen lungsetna hiche gal chu akichai tai, ahivanga insung u gal akichai hih lai e. Mipa nilhah lam seh le jukham a inlam kiloi kiti chu, ji le cha ding lungkham um ahi chu na. Insung gal u akichai hih lai e, kati le. Ahipi jongle, Lot hi, apa neo Abraham in, hoitah in khoukha in, nei le ngah jong phatah na, achom a aneisah ahitan, so le kol jong anei dan ahitai. Ahinla chomkhat jouva hi, anei jong ani ni uva Pathen phatthei abol ahitah jeh chun, asohteu kikah hi kiboina khat hung um ji chu. Ham hing lah jong akichu kom um intin, ahilouleh aganchateu twipi jong kichu kom um intin, boi jing, boi jing, boi jing tau chu. Hichephat chu lhagao mi Abraham in achapa kom ipi asei e. Kikhen taite. Aumdan chu kiset khen sangin phatah a kikhen ding. Na. Ti chu. Hoitah a kihouto a kikhen ding hi chu. Chuche chu gam kilhen in ati chu, gam kilhen in. Nagam ding kilhen in. Sah langa nache le kei lhang langa kache ding, niso langa nache le kei lhum langa kache ding ti chu na umdan chu. Lhagao mi ho umchan hi hoi tho e. Eiho thusim a, thusim khat kana jah chu, neo lai kahet ahi jeh a chu, kahet khel jongle nei correct diu hintin. Pucha, avacha man u kihom ding te chu. Vagih le vengkeh. Apucha hom a pang dan ahi. Atupa cha thu thu ahi jeh chu. Vagih nadei le vengkeh kilhen in lang. Vengkeh nadei le vengkeh kilhen in ti chu. Vagih channa ji mong mong umlou ahi. Iti chan di. Vagih idei jongle vengkeh lhen di. Vengkeh idei jongle vengkeh lhen di ti chu. Avagih chu channa ji mong mong umlou chu. Tuni chana igam u tah hi kium hiu. Ahat, hat in ahat mo jo, chan di jouse akilah u hi nalai tulai chu. Manipur chu tulai ka umchan u che chu hi. Ahat jousen chan di jouse kilah u. Ahat lou jouse, achang di dol jouse pao ngam lou. Manipur a jong che chu kaha sei kei ahin, angai nom lou jong tam tho di. Lhagao mi ho tah chu umlou chu. Achapa Lot chu. Hei, nang chelang chele, kei chelang chele, ti thei chu na. Agam kilhen in ti chu. Lhagao mi ho chun, mi deilou kachan jongle, Pathen in kei eiumpi pou le, kei chu lhasam lou di kahi tia kihen u chu. Ale Lot hin. Chai Lot in ahin bolkhel pai jeng hi. Gam kilhen ding lom lom chu itu icha khangchan a di hita chu na. Kum 1 a di lou, kum 10 a di jong hilou. Igam di kiti chu itu icha khang ni khang thum a khang a um laise a di jong hung hita di chu. Che ding chu baitah kilhen chu. Tao jong atao masa pon e. Lot hi kho he jep hile, asei di khat kahet chu, He pa, neo a pat nang nei khoukha hin gam chu nang kilhen in lang, nang nei solna lam a chenge ti jongle pha chu na. Che chu ati lou tah jongle, alhen nom jongle, Pathen dong ta di le kati chu. Ahile he pa, gam chu kakilhen ding le, jan khat phat neipe thei di. Kaji kachate jong seikhom in katin taona jong mang u kati, tile hoi di chu na. Lhagao mi hilou ho chun, tao jong tao man ji lou chu. Tao jong tao man lou e. Tao la kilhen jeh tai khodah in tin tia na, khodah e ti chu na. A khodah le amu chu ipi ham, hamhing tamna gam. Jordan phaijol na. Chu chu kilhen ahi. Tunia thil khat na kimelchih diu kadei chu. Hinkhoa isuhkhel u atamjo hi Pathen donglou hela ibol ho ahi nom in ahi. Tuni khanglai ho a ding jong hiche hi family thu a themkhat kahin sei nom in. Tua khanglai khat nahi a le, nungah khat nahi a, gollhang khat nahi le, na maban ding chu, na inneipi ding, na inneipu ding, na kilhen phat hung um ding chu. Tulai ichaten jong abolkhel u lentah kahet chu, Pathen donglou hela, a inneipi diu, a inneipu diu akilhen uve. Lhagao mit manglou hela, tahsa mit bou aman u ahi. Na. Lot jong hin lhagao mit manglou hela, tahsa mit bou amang in ahi. Khanglai ho a ding kasei nom chu. Kanu hin, ahung khandoh tiltil nungah panpan cha chu gollhang in ahin hel pan tan ahi. Kei koma kanun asei jong hilou pi, aloi agol ho toh akihoulimnau chu ineo laiya ana kija chu. Inute thusei, ipate thusei neo laiya asei u ahivanga isuhmil lou tamtah um ve tau na, nang jong dong leng nahet ding tamtah um ding chu. Kanun aloi ho koma asei chu. Kapu chu, ju ne tia jong akhoh loi tah ahin. Tengle natoh pontho, mihat ahin. Amel jong san vel vul jeng palen mong mong khat ahin tin. Ahivang kapu khoh dan chu, numei lekha sim chu mi thase tin tin. Kanu hi school a khatvei cha sol lou e, kanu hi classroom khatvei cha lut lou e. Ahivang lekhabu a chu, my mother, my teacher. Kanu kajil kung tin kana sun in ahi. Kei ka school kai a pat, ka lekha sim atop chan, ka Bible sim atop chan hi ka hisap le kum 20 toh kum 5 tobang abei in ahi. Secular a BA chan ka sim bana, Bible BTh kum 1 ka sim a, BD kum 3 ka sim a, MTh ka sim kit a, doctoral study ka sim kit, abona ka gop le, atam atam e, kanu vang chu khatvei cha school classroom a tou lou, ahivanga chu kanu a kona ka jildoh hi thupi behseh in tin, kanu kajil kung katin. Kanu a kona ka jildoh hi lekhabu a kimu lou e. Hoilai seminar a jong kimu lou e na. Ahin kanun, kahung nungah tiltil ahin. Gollhang in jong ahin hel pan tai ti chu. Cha chu thulhuhna khat kana nei, na kigel lhahna kana nei chu che. Pa ju ne kanei jeh a kagenthei dan. Ucha numei li ahiuvin, pasal khat ahiuvin. Pa jukham in lam hung kiloi, kicha pumpum a ina, apan ahin bol ding chu ipi hung hidem ti het masa umlou ahi jeh chun kajam jiuve ti chu. Ipa jukham jeh a mi in ajam jong chu jachat um a, um jachat na jeh kihei tah jeh chun thingnoi gamnoi a kajam jiuve ti. Hichun kahung nungah doh tiltil a kagel masa pen chu, kakigel lhahna masa pen chu, kei vang ji kanei ding le, hao a jong kavet lou ding, mel a jong kavet lou ding, ka inneipu ding chu ju ne lou, Pathen ngailu, houbung a kipe. Amaho khang a chu pengthah ti um nailou e, o. Pengthah ti um nailou e. Hou a kipe, houbung a kimangcha mi, ju ne lou ahi ding, ana ti ahi. Kapun thil dih khat ana bol aume. Kanu hi min mou dinga gathum popo le ama kidoh un. Ama ji ding chu ken thu kanei poi. Ama dei chu aman anei ding, anop louna kasol lou ding ti. Kanu hi haosate mou dinga jong haosa ni le thum in ana thum dan uve. Amin kapun ama kidoh un ati chu kanun kanom poi ti theina right anei chu. Kanu chu haosate mou ding nom lou e. Tulai haosa chu Pathen ngailu tamtah umtan, Pathen thangvah in um hen lang. Nidanga chu haosa insung ti chu ju nehna insung hi chu. Hiche chu kanun ahet jeh a chu haosa mou ding chu nom lou e. Hichu kanun a inneipu dinga ana kilhen chu meithai cha ahin. Kasei jou tan, kapi chu Singson chanu ahin. Ahinla kapate golhang nailou. Kapa lienpen chu golhang panpan cha chun kapu hi ana thi tai. Kapi hi matah Pathen ana kihou jeh ahi. Lhagao a jong mi kipa thei ahi. Hichun hiche achate ho hi taona toh thua in khoukhah ahi jeh a chu achate hi aduhdah lou umlou ahi. Hijeh chun keipa chu kanun in neipu dinga ana kilhen ahi. Kanu hi hoi ahi. Ama khang a nungah melhoi a kithang ahin, natoh pontho jong ahi. Mou dinga min adei adei u ahi. Ahinla aman in neipu dinga kilhen kapa chu, aman aseisa banga chun, dong hoi a jong kavet lou ding, mel a jong kavet lou ding, hao a jong kavet lou ding ati jeh chu, meithai cha hijongle na, Pathen ngailu jeh chu kapa chu ana kilhen ahin. Kapa chu kanu toh te dinga chu hoimo thou ahi. Kei hi akikah lah kahi. Kei akikah lah kahi le kanu mel di chu nahisap thei diu kagingchan ahi. Ama khang a nungah hoi. Tuni nungah ho a di kasei chu. Kanun asei chun, ka in neipu ding chu, hao a jong kavet lou ding na, mel a jong kavet lou ding, Pathen ngailu ju ne lou. Chengse ju sudih leu chin aji ji um ding. Kanun ibola, a in neipu ding ju ne adei lou ham itile, apa noiya agenthei nau chu asuhmil lou chu. Kei chate vang, apa ju kham jeh a gentheina kiti helou ding ati jeh a chu. Pathen kathangvah in ahi. Kanu le kapa hi amaho khosunga dantheng a kicheng masapen pen kop ni ana hiuve. Kapute kop khat toh, kanu kapa hi, chelai chu pastor khat kiti kho hi 30 tobang na, houbung 30 tobang hi avet kol u ahi jeh a chun. Kicheng ding jong kouna jeh umlouvin a pastor chu anai jiu ahi. Akop kom a pastor kichensah ji chu. Hiche chu kanu kapa le kapute nupa teni chu, kop ni chu, Kolhen kiti Henglep kom. Na, Henglep, chelang khu nahung kha lou le het chom lou din. Hiche Kolhen kho a pat chun gamla tah nikhat lampi chelai chu mi lampi duhdah jong umlou jeh chun Maite kiti kho a gam a gamlai chelai chun na lampi duhdah jong umlou cha chun ana cheuvin tin houbung choir, che akham kham a, chelai chu choir jong kiti nailou chu Lapol kiti, Vaiphei pa Lapol kiti na. Hiche houbung choir chun ana jui uva ta chu mi kho a ana kicheng u ahi. Tuni, nungah gollhang, nang a dinga Lot thusim a kona che themkhat application kahin seijap ahi. Ahile Lot chun Pathen dong lou in, Pathen dong louvin agam ding chu kilhen tan, apaneo Abraham toh hung kikhen tauvin ahi. Hiche abana Lot in ahin bolkhel chu ipi ham iti ahile, Lot hin taona jong amang pon ahi. Maicham jong asem a kimu pon ahi. Apa Abraham insunga aum laise chu, apa Abraham maicham chun a cover jou jing chu na. Apa Abraham in ataopi jing, ataona chun amaho chu akhu jou jing chu. Tua vang hi mi achanga, ama changa ti chu, ama upatna a, ama mipa hina a chu, ki inchon u ahi ta jeh chun na. Hiche chu mipa khat duty ding masapen tah khat chu Pathen anga a inkote na alhut jing ding, ataopi jing ding ahivanga Lot ataona kimu lou ahi. Tuni mipa taolou i um kha diuve. Mipa taolou nahiu le, naji nacha avaicha lheh u nahi. Tahsa lama chun sil le chen, mi abang bang nachohpi jou maithei. Mi a sanga hoijo jong nachohpi jou maithei. Mi chenna in sanga hoijo a jong nachenpi maithei. Ahivang mipa taolou nahile, naji nacha avaicha uve ti hi nasuhmil lou diu kanom in ahi. Khosung pate, nangho umchan ken kahepoi. Koima jong kadongpoi. Nangho kikhol un kati chu. Mipa kiti taolou. Mipa khat gal a taolou kiti chu a insung avaicha ahi. Sil le chen, neh le chah, kilhingsen in um un lang, na in jong chu mi a sanga hoijo jongle, mipa nataolou le, na insung avaicha lheh in ahi. Lot hi kavet nai le, o, aji acha lungset um nauve. Avaicha lheh u nahi na. Ahile aban veu ti. Taolou kiti chu achena lampi adih theilou e. Aponbuh chu Sodom lam nai in achon nai, achon nai, achon nai kiti chu. Koima jan khat kah a Sodom lhung lou e. Koima hapta khat a Sodom lhung jeng lou ahi. Sodom lhung ta kiti ho hi ol ol a anai u ahi bou in ahi. Lot hinkho a hi Sodom hi gangtah a galhung jeng hilou e. Ol ol a, a Bible ve leu chun Sodom lam nai in aponbu na, aponbu achon nai, achon nai, achon nai ti chu. Nidang a inchen dan u chu hetsau ahin, lekha sim ho chun nomadic, nomadic kiti ve ta. Nomadic kiti chu in mun det neilou. Neh le chah kiholna dungjui a chu ta kichon le, kichon le, kichon leu chu na, ponbu khat kinei un ti chu chu ajel u le, akichau hi mai na. Te chu mun khat a che ponbu chu asun kit u le ga in, che chu inchen kipan kit hi mai. Te kichau na tiu le, aponbu chu ajel doh u le kichau hi kit mai na. Hitobang hinkho a chu Lot insung jong ana um ahin. Ala kichon, kichon, kichon u le, achaichaina chun Sodom khopi agalut un ahi. Tunia sumil lou ding chu, hiche Sodom khopi set dan hi Lot hin phatah a hetsah ahi chu. Khoduh dalou, khochavai kiti, mi jousen ahet chu. Kum masa langa crusade kaga bolnau, Manipur langa Aimol ho khu hi chu, Aimol ti chun tribe khat ahin na, tribe khat ahin. Apao jong eiho pao toh kibahna tamtah umin ahivanga chu iti dan ba ham Naga a ana kisunglut un tin. Anom toh, anom lou toh, ta chu ana um un tin. Hicha kalhunna pau in asei chu, hita asei chu. Oi apu, kakho hi khogilou a minthang, mi toh kidel kahiuve ti chu. Gospel jal a kahung kikhel u ahi bouvin ahi. Kakho hi kagitlou dan dan u chu, tournament kache u jongle mi kavoh u, khopi a kache u jongle mi kavoh u, mi vote kho kahiuve ti chu na. Ahivang gospel jal a kakho hung kikhel ahi bouvin ahi, ati chu. Keiho gache a chu mi hoi a hoi tau chu. Houbung jong nom a, nom a houin jong hoisel na kisah u ahitai. Ahivang masanga chu mi jousen kakho hi akha khomin maimai ajah u jongle min nommo asah u ahi ti chu na. Veta, Sodom khopi hi aset dan hi kithang ahi. Khogilou ti chu kithang a chu. June motchonna khopi, jon thanhoina khopi. Chekeu chu hilou tulai a gay, gay atiu na, pa le pa kikoi, iti Bible a ana um hi, hiche Sodom a chu ana um jou ahitan ahi. Setna kipatna mun ahi nai. Ahile ibola Lot kiti, lhagao mi Abraham insung a hung kipan doh hi ngal a, iti le Lot hi, hiche Sodom khopi chu ga kichon lut ham ti ngaito leu chun, lungdon um tah ahi. Hena sasa in Sodom khopi in alut in ahi. Tulai eiho jong hi kikhol phat angai e. Hena sasa nabol ijat um a. Aphalou nahet sasa nabol teitei ijat um a. Aphalou nahet sasa nangah nomlou ipi um a. Ngaito ngai. Aphalou hi henga. Chuchu Sodom hinkho hi bou chu. Lot in jong aphalou hesasa ga kichon lut hi chu. Tua eiho chu, akho chu nakichau lou diu. Na. Khosunga chu um jing nave ta chin. Ahivanga, nangma chamcham a, mi hetlou a, private a nangma, mi hetlou a, Sodom hinkho mang, ijat i um diu ve. Ahivang tulai, hoilai hijongle, setna hi ana sa lheh in. Ginchat sangin, setna hi ana sa lheh. Khamna thei keu ahi tapoi. Addiction, tulai addiction ajat, ajat um in ahi. Tunaicha a kahin simdoh chu. Tulai addiction sangpen mi tamtah boina chu number 4 jong ahipon. Ahilouleh khamna thei dangdang jong ahipon. Tulai addiction tamna pen chu pornography addiction asang in ahi. I phone a na, milim duhdah lou, milim thanghoi. Hiche addicted hi atam atam ahi. Hiche jeh a hi tulai i gamsunga jon thanhoina jong nahetlou kah guhthim a hi kiha bol ahi ti hi. Muntina dih dingin kakoi nahi. Sodom khopi ti chu hiche jon thanhoina chu ana minthang mama jing ahi. Pa le pa kisan a kikoi u ahile, numei le pasal chu athanhoi ding dan chu hetsa jona. Jolsaina kiti hi, jolsai kiti hi tulai in khoh lheh jing in ahi. Manipur langa pate camp khat kache nau chun, apateu camp ding hi youth hon sponsor abol u chu. Apate agelkhoh behseh, amaho pengthah jou nunga apate gelkhoh behseh. Sum akilou uva ta chu, apate camp ding hi organize ahin bol uva ta chu, speaker in kou chu. Kipat nilhah a chu gollhang ho tamlou chakhat in ahung kimupi uvin tin. Kiphalam pumpum hung sei khat um chu. Pa, tuchung hi, kapate ha bol a bol ngai ding ahi. Keiho sanga ju adu jouvin, keiho sanga nungah ahel a pontho jouve, hung tiuve to. Vo henu, aju jong chu ajeh khat kahe e. Gollhang ho sanga nungah ahel pontho jo, ati chu la. Hitobang mama chu tunaicha kachena kho khat a chun, tunaicha jinei tiltil a in ahoubung sunga ha hetchen mama jeng chu. Pa, kahoubung u hi, ka local committee ho jong nungah nei ngen chai ve tiuve to. Talom lom. Local committee kisan in nungah anei u le chu adang in i alo diu hitam kati na. Tuni sopite, che ho kahin sei hi, tulai i gam u umchan kasei chu. Ahile, Lot in iti le, hena sa ja che mun chu aga jot ham na. Hena sa ja iti le che mun chu aga jot ham. Sodom a cheng ho keu hilou, Lot keu hilou. Tulai eiho jong na, hena sa sa i ngah nom lou atam atam e. Hena sa sa, apha poi ti nahe sa sa, nabol teitei, nabol teitei, nabol teitei le, aga chu namu thotho ding. Tunaicha chun article khat kana sun jouvin, i tu mamau i at diu ahile, kingaito ngailou ham ti article khat kasut chu. I tu mama en i at thotho ding le, kingaito jep ngailou ham kati chu. D.L. Moody in ana sei chu, changmai natu a le mai na at, mai nalo lou ding ahi. Kolbu natu le chang na at lou ding ti chu. Natu chu namu ding ti chu na. Natu tu chu namu ding ti chu. Ahile, i tu tu chu imu thotho ding le, i tu hi ipi i tu ham ti vetphat jep ngailou ham kati chu. Kei sei ahipoi, Bible a kisei chu la na. Ama tahsa lam atupa chun tahsa lam setna alo ding ahi ti chu na. Lhagao lam tupa chun lhagao lam tonsot in amu ding ahi ti chu. Hichun ken katu tu chu ka ding ahile, ipi katu ham ti chu het ngai ahi. Na. Ngaito phat ngai, ipi katu ham. Na, ipi katu ham. Tunia hena sasa a, ju ham nangah theilou ahile, na at ding chu hetsa chu. Na at ding hetsa ahi.